Бур асыв, кыдзи пыр тайӧ кадӧ ті видзӧданныд «Талун» программа, студияын Анастасия Тюрнина. Выпуск заводитам Сосногорскын лоӧмторсянь, коді тӧдчана абу сӧмын миян республикалы, но и матігӧгӧр регионъяслы. Сэні восьтісны ичӧт Пера — Йыраель туйӧ юкӧн. Тайӧ 34 километра, коді сетас позянлун во чӧж дугдывтӧг войвывса районъяслы кутны йитӧд мукӧд муниципалитетъяскӧд. Туй стрӧитӧны бизнескӧд сёрнитчӧм подулын. Ӧні стрӧитӧм, а мынтысям ужъяс помалӧм бӧрын. Та вӧсна стрӧитчысьяслы тайӧ бур ышӧдӧм. Со и тӧдчӧ водзмӧстчӧмыс. Туйсӧ сдайтӧны во вылӧ водзджык. Тадзи артмас босьтчыны мӧд юкӧнӧ, Йыраель — Кӧджӧром туй нюжӧдӧмӧ. Сійӧс мӧвпалӧны сдайтны локтан воӧ. Ӧтувъя трассаыс ичӧт Пера — Йыраель — Кӧджӧром сетас позянлун сӧвмӧдны войвывса мутасъяс. Содтӧд перйыны Мусир, Биару, Сосногорск, Печора да Усинскын. Содасны ӧдъяс груз новлӧдлӧмӧн, вӧр петкӧдӧмӧн. А тайӧ быд тшупӧда бюджетӧ содтӧд вотъяс. Регионса веськӧдлысьяс мӧвпалӧны кредитӧн босьтны Биару вылын ветлысь 20 автобус. Канмуса лизинговӧй котыркӧд сёрнитчӧм йылысь Сергей Гапликовлы висьталіс вице-премьер Николай Герасимов. Казьтыштам, уджыс мунӧ «Газпромкӧд» ӧтвыв. Медводдза 40 нефтегаз рейсъясӧ петісны во сайын. Тшӧтш сэки уджавны заводитіс и выльмӧдӧм заправка. Но тайӧ сӧмын Сыктывкарын. Тулысын правительство вынсьӧдіс тайӧ ломтас вылын ветлӧмлысь туйвывса карта. Сы серти 2020-ӧд во помӧдз Комиын Биару вылын кутасны ветлыны 374 автобус. Инвестпроектсӧ олӧмӧ пӧртӧны Россияса президентлӧн тшӧктӧм серти. Республикаса велӧдӧм министерстволӧн регионса форум дырйи донъялісны Комиын велӧдан ног. Сылӧн кывкӧртӧдъяс бӧрын заводитчас ыджыд удж, коді отсалас кыпӧдны школаясын велӧдчӧм колана тшупӧдӧдз. Водзӧ юӧртас Елена Кононова. Проверочнӧй уджъяс да ӧтувъя экзаменъяс серти позьӧ стӧча шуны, кутшӧм школаяс пырӧны двоечникъяс лыдӧ, а кодъяслы позьӧ пуктыны бур оценка. Кулӧмдін районлы эм мыйӧн ошйысьны. Татчӧс челядь медся бура петкӧдчӧны олимпиадаясын. Таво ӧкмысӧд классын велӧдчысьяс ставныс босьтісны аттестат. А школа помалысьяс пӧвстысь сӧмын ӧти морт эз вермы сдайтны ЕГЭ. Та кадӧ нёль во сайын на татшӧмыс вӧліс 38. Буретш тайӧ омӧль лыдпасыс и ышӧдіс муниципалитетса велӧдчан юкӧнлы вежны уджалан ног. После этого была проведена огромная аналитическая работа. Та бӧрын вӧлі вӧчӧма ыджыд туялан удж. Уджалім быд велӧдыськӧд, быд школакӧд, кӧні челядьлӧн омӧль тӧдӧмлуныс. Кодӧскӧ мӧдӧдім кыпӧдны квалификациясӧ. Видзӧдлім, кутшӧм челядькӧд колӧ уджавны торйӧн. Та могысь ыджыд удж вӧчис районса методическӧй юкӧн. Но талун районын эм куим школа, мый кыскӧны муниципалитетса велӧдчан юкӧнсӧ увланьӧ. Та вӧсна сӧвмӧдчан удж мунӧ водзӧ. Талун кежлӧ республикаын 14 школа кольччӧны бӧрӧ, а витӧн лыддьысьӧны медъёнӧн. Татшӧмъясыс асланыс уджъёртъяслы отсалӧны бурмӧдны уджсӧ. Та могысь дасьтӧма торъя уджтасъяс. Та кындзи Комиын уджалӧны 20 методическӧй юкӧн, кӧні дасьӧсь отсавны быд велӧдысьлы. Детям сегодня хочется ходить к хорошему учителю в их понимании, чтобы ему... Челядьлы окота велӧдчыны бур велӧдысь дорын, медым урокъяс вӧлісны интереснӧйӧсь, медым велӧдысь найӧс радейтіс, гӧгӧрвоис, висьталіс уна выльтор. Та вӧсна кор велӧдысь локтӧ кутшӧмкӧ курсъяс бӧрын, вайӧ мыйкӧ выльтор, челядьлы таысь нимкодь. Но век жӧ Рособрнадзор серти велӧдчӧмлӧн качество кузя республика таво веськаліс бура уджалысь регионъяс пӧвстӧ. Успешно справились с предложенными работами. Проверочнӧй удж вӧчисны 95 прӧчент, ӧкмысӧд классын велӧдчысьяслӧн 95 прӧчентыс сдайтісны экзаменъяс, 11-ӧд классын велӧдчысьяслӧн 100 прӧчентыс бура гижисны сочинение да изложение. Таво содіс ыджыд баллъяс вылӧ ЕГЭ гижысьяслӧн лыдыс. Шӧр образование йылысь аттестат босьтісны выпускникъяслӧн 99 прӧчентыс. Колӧ шуны, мый Комиын став Россияса проверочнӧй удж кутасны нуӧдны быд велӧдчан во помын. Сійӧ бура петкӧдлӧ, мыйӧ велаліс школьник да мый нӧшта сылы да велӧдысьлы колӧ вӧчны, медым тӧдӧмлунсӧ сетны тырвыйӧ. Елена Кононова, Иван Богомолов, «Юрган» телеканал. Финн-йӧгра этнопарк юӧртіс уджалан ног вежсьӧм йылысь. Сэні мӧвпалӧны содтыны некымын спорт площадка. На пиысь ӧтиӧс вермас лоны «Геройяслӧн гонка» федеральнӧй проект. А со общественнӧй удж вӧчысьяс лыддьӧны, мый паськӧдчыны колӧ нӧшта на ёнджыка. Та йылысь Татьяна Супряткина. Этнопаркӧ воан да аддзан, сы пасьтала паськӧдчӧма, но мыйлакӧ туристъясыс татчӧ шоча кутісны волыны. Гожӧмбыдын пасйылӧны 10 сюрс гӧгӧр мортӧс, а тӧвнас и дзик татчӧ пӧшти некод оз кежавлы. Квайт во чӧжӧн парк вежис нёль кӧзяинӧс, и быдӧнлӧн вӧлі ас видзӧдлас сійӧс сӧвмӧдӧм кузя. Но мӧвпъяс олӧмӧ некод эз и пӧрт. У меня здесь целая кипа документов, связанная с этим учреждением. Менам киясын тырыс документ, коді йитчӧма парккӧд. Мый сыкӧд вӧчны? Колӧ вӧчны ставсӧ, медым йӧз воисны татчӧ, медым збыль лоис йӧзлӧн шойччанінӧн. Ыб сикт, кӧні и меститчӧма паркыс, кыскӧ аслас мича инъясӧн. Но волӧны на вылӧ видзӧдлыны сӧмын лыда йӧз. А колӧ пӧ эськӧ экскурсияяс котыртлыны, пасйӧны Ыбса историко-краеведческӧй музейын уджалысьяс. Водзті татчӧ волісны школаяс, ӧні дугдісны. Этнопарк оз жӧ ёртась музейкӧд, а ӧд тані эм мыйӧн чуймӧдны волысьясӧс. С этнопарком мы никак не можем наладить контакт. Этнопарккӧд сёрнитчыны ог вермӧй. Пыр корам, медым котыръяс, кодъяс волӧны паркӧ, вайласны и миянӧдз. Но сэтчӧс веськӧдлысьяс шуӧны, мый миян музей оз пыр налӧн маршрутӧ. Эм вӧзйӧм восьтыны паркын национальнӧй культурнӧй автономияяслысь площадкаяс, сёрнитчыны йӧктан да сьылан котыръяскӧд, медым гажӧдісны шойччысьясӧс. И унджык морт кӧсйис эськӧ волыны та вылӧ видзӧдлыны. Все вот эти компоненты различные, они бы очень гармонично сочетались. Ӧти видзӧдласыс абу парк сӧвмӧдӧм серти. Кодкӧ ӧтитор вӧзйӧ, кодкӧ мӧдтор. А колӧ, медым ӧти туйвизь вӧлі. Шойччысьяслы колӧ вӧзйыны сэтшӧм график, медым быд здук, кодӧс сійӧ коллялӧ паркын, сылы вӧлі интереснӧ. Медым сійӧ окотапырысь колис сэтчӧ ассьыс сьӧм. Ӧні видлалӧны некымын турмаршрут: спортивнӧй ориентирование, джиппинг да квадротуръяс. Мӧвпалӧны уджӧ пыртны «Гонка героев» федеральнӧй уджтас. Это гонка героев, она всесезонная, она организуется. Тайӧ гонкаыс аслыссикас экстрим. Туй венӧм вылӧ мунӧ уна вын. Сьӧкыд, дерт, ёна колӧ вын эбӧс видзны. Но та дырйи сымында сьӧлӧмкылӧмъяс, кор воӧдчан помӧдз. Парк ӧні корсьӧ спонсоръясӧс. Мӧвпъяс олӧмӧ пӧртӧм могысь. Бизнеслӧн отсӧгтӧг збыльмӧдны найӧс оз артмы. Татьяна Супряткина, Таисия Жакова, Павел Фетисов, «Юрган» телеканал, Сыктывдін район. Реклама бӧрын уна выль юӧр. Аддзысям. Колӧ чорыдджыка дӧзьӧритны фармацевтикаын вузасьӧм. Татшӧм кывкӧртӧд вӧчис правительствоӧн веськӧдлысьӧс медводдза вежысь Лариса Максимова. Талун регионын пыр тшӧкыдджыка эрдӧдӧны контрафакта лекарствояс вузалӧм. Тайӧ мытшӧд вылын Росздравнадзор уджалӧ ӧтвыв пытшкӧс делаяс министерствокӧд. Котыртӧма и ведомствояс костса комиссия. 2017-ӧд во заводитчӧмсянь сетӧма торкалӧмъяс бырӧдӧм вылӧ 24 тшӧктӧм. Ёнджыкасӧ найӧ йитчӧмаӧсь лекарствояс видзӧм да медицина техника дӧзьӧритӧмкӧд. Мырддьӧма сюрс лёк препарат да 10 сюрс пасйытӧм. Панӧма 20 административнӧй делӧ, ӧти мортӧс юркарын кыскӧма уголовнӧй кывкутӧмӧ. Это человек, который просто заполонил весь город вот этими аналогами этих лекарственных средств. Тайӧ мортыс тыртіс кар тайӧ аналогъясӧн. Таысь кыскис 200 сюрс шайт гӧгӧр. Пыр на мунӧны проверкаяс, весиг стенд да пуяс вылысь объявлениеяс видзӧдалам. «Пангея» операция дырйи сӧмын прӧверитӧмаӧсь 166 объект. Мырддьӧма 15 сикас лекарство да медикамент. Тайӧ пластыр, лолалан вӧнь да БАДъяс. Та кындзи аптекаясын вузасьӧны велӧдчытӧм йӧз. Сыктывкарысь Даша Кузнецовалы колӧ отсӧг. Нывкалӧн лимфобластнӧй лейкоз, сылы колӧ вежны лывӧ. А сідзкӧ, ковмас дыр бурдӧдчыны федеральнӧй шӧринын. Семьялы ковмас кӧртымавны оланін, ньӧбны лекарствояс и, колӧкӧ, ковмас корсьны донорӧс. А та мында сьӧмыс Дашалӧн мамлӧн абу. Быдтӧ нывсӧ сійӧ ӧтнас. Сета кыв Елена Кононовалы. Цвет по номеру и по номеру разложить. Получится такой одинарка. Тайӧ мозаикасӧ Даша мамыскӧд чукӧртӧны тӧлысь нин. Та манитӧ шог мӧвпъясысь. Но мамыслӧн мукӧддырйи век жӧ доршасьӧ синваыс, а со нылыс кутчысьӧ крепыда. Чӧжды висьӧм тыдалӧ сӧмын нывкалӧн син улас пемыд кытш серти. Став прӧст кадсӧ Даша зільӧ мыйкӧ вӧчны кинас либӧ лыддьысьны, нӧшта подругаӧс тшӧкыда волывлӧ гаж вылӧ. В основном только телевизор смотрим. Ми ёнджыка видзӧдам телевизор, серпасалам, краситам серпасъяс. Неважӧн на чайтісны, мый став лёкыс кулис бӧрӧ. Химиотерапия да облучение курсъяс бӧрын быттьӧ лимфобластнӧй лейкоз сувтіс. Даша весиг бара на муніс велӧдчыны школаӧ. Но кыдзи тыдовтчис, сійӧс виччысис выль тыш. Нӧшта на сьӧкыд. В апреле мы сюда 15-го, где-то вот в 15-х числах приходили. Нам сказали, что у нас всё хорошо. Апрель 15-ӧд лунӧ на волім, шуисны, ставыс бур. Ми нимкодьпырысь мунім гортӧ. А сэсся школаын челядьлысь сакар туялӧм могысь босьтісны вир. Меным звӧнитліс школаса медсестра да шуис, мый менам нывкалӧн зэв уна лейкоцитыс. Ме звӧнитлі врачлы, коді тшӧктіс пыр жӧ локны больничаӧ. Бара на капельничаяс, терпиттӧм дой да юр висьӧм. Но мамыслӧн кывъяс серти Даша весиг ӧтчыдысь эз бӧрддзы. Рам, этша сёрниа кага бура гӧгӧрвоӧ: бурдӧдчан туй зэв сьӧкыд. Врачьяс серти, рецидивысь бурдӧдӧм бӧрын нывкалӧн кылӧмыс ёна бурмис. Большинство докторов склоняются, что пересадка потребна. Унджык врач лыддьӧны, мый колӧ вежны лы вем, медым сэсся рецидивыс эз нин ло, медым висьӧмыс эз бергӧдчы. Октябрь 7-ӧд лунӧ Даша мамыскӧд мӧдӧдчасны Раиса Горбачёва нима Санкт-Петербургса федеральнӧй шӧринӧ, кӧні нывкалы уна тӧлысь ковмас тышкасьны висьӧмыскӧд. Талун сылы колӧ зэв ыджыд отсӧг сьӧлӧма йӧзсянь, медым венны тайӧ лёк вӧрӧгсӧ. Елена Кононова, Антон Ворожищев, «Юрган» телеканал. Раиса Сметанина нима республикаса стадионӧ воліс лызьӧн котралӧм кузя Россияса Федерация да «На лыжи, русал» котыръяслӧн ӧтувъя проектӧн веськӧдлысь. Тайӧ уджтасыс паныдаліс кольӧм во Сибирса куим регион: Иркутск область, Красноярск край да Хакасия. Могыс — олимпийскӧй резерв дасьтӧм да чемпионъяслысь традицияяс кыпӧдӧм. Таво уджтасыс паськаліс, инвесторъяс содтісны Кемерово область да Коми Республика. Паськыдджыка Константин Куратов. «На лыжи» Сибирса уджтасӧн веськӧдлысь Александр Пак сійӧ кутас снимайтны, кыдзи спортсмен венӧ комплекслысь трасса да сы йылысь неыджыд висьт. Снимайтӧны стадион и квадрокоптерӧн. Тадзи уджтас котыртысьяс чукӧртӧны Россияса лызьӧн котралан базаяслысь каталог, медым быд морт сэсся вермис накӧд тӧдмасьны. Та кындзи сайт вылын уна нин мукӧд видео. Кодзувъяс ышӧдӧны сувтны лызь вылӧ, нималана спортсменъяскӧд интервью да спорта гажъяс йылысь видеоотчётъяс. Мы проводим лыжные праздники. Формата такого «Папа, мама, я», лыжная семья. Мы проводим в городах такие массовые городские праздники. Ми котыртам семьяяслы лызьӧн котралан гажъяс, уна йӧза котралӧмъяс. Эм весиг торъя ордйысьӧм: Иркутск, Красноярск край, Хакасиялӧн первенство. Ӧні татчӧ содтам и Коми. Сэні петкӧдчӧны 12-сянь 15 арӧсӧдз ныв-зон. Нуӧдам и тренеръяслы семинаръяс. Паним тайӧ уджсӧ велӧдысьяссянь, кодъяс уджалӧны медся ичӧт спортсменъяскӧд. Ӧні пансьӧ нин коймӧд юкӧн. Ӧткымын регионъяс вуджисны нин выль тшупӧдӧ. Нӧшта проект могмӧдӧ регионъяслысь сборнӧй командаяс экипировкаӧн. Шуам, медводдза воӧ спонсоръяс сетісны Иркутск область, Красноярск край да Хакасияса спортсменъяслы 98 комплект паськӧм, 140 сайӧ гоз лызь, 58 гоз лыжероллер, лызь ботинки да мукӧд коланатор. Также данный проект предусматривает оказание помощи сборным командам Республики Коми. Тайӧ уджтас отсалас республикаса сборнӧйяслы форма да кӧлуйӧн. Нӧшта сёрнитам и республикаса лызьӧн котралан комплекс бурмӧдӧм вылӧ отсӧг йылысь. «На лыжи» благотворительнӧй проектлӧн могъясысь ӧти — быдтыны выль чемпионъясӧс, кодъяс 22-ӧд воын кутасны петкӧдчыны Россия вӧсна тӧвся олимпиадаын. Куим-нёль воӧн пӧ тайӧс вӧчны зэв сьӧкыд, шуӧ Александр Пак. Но ӧні, кор уджтасӧ пырӧдчис и Коми, кӧні зэв бурӧсь лызьӧн котралан традицияяс да нӧшта на тайӧ лызьлӧн чужанін, котыртысьяс оз майшасьны, шедӧдӧмъяс пӧ быть лоасны. Константин Куратов, Олег Костромин, «Юрган» телеканал. Сосногорск районса ӧти овмӧсын зільысьяс нуӧдісны ыджыд «Куш-квест». Тайӧ автомобильясӧн ориентирование. Котыртысьяс шуисны нуӧдны татшӧм ветлӧмсӧ тшӧкыдджыка. Туйӧ петӧны ӧтпырйӧ кӧкъямыс команда. Ӧткымыныс на пиысь водзті петкӧдчылісны нин татшӧм сяма ордйысьӧмын, но век жӧ ӧтмоза ставныс дасьтысисны тайӧ квест кежлӧ. Колӧ лӧсьӧдны транспорт, навигаторъяс, нӧшта думыштны командалы ним, пас да торъя атрибутика. Наш девиз, наш девиз: не унывать, всё пройти и всё узнать. Командаясӧ пырӧны уджъёртъяс и дзонь семьяяс. Шуам, главбухлӧн экипажын гӧтырыс да кыкнан нылыс. Это хорошая возможность. Тайӧ бур позянлун кад коллявны семьякӧд, бура шойччыны, гӧлясьыштны рытъя Сосногорск кузя. Сӧмын юӧртӧны старт, машинаяс уськӧдчӧны туйӧ. Медводдза здукъяссянь командаяс панӧны ёсь ордйысьӧм. После того, как они получают задание и они разгадывают определённые... Став заданиесӧ налы сетӧны телепонъяс, пыр найӧ асьныс корсьӧны пасйӧм инъяс, кытчӧдз колӧ воӧдчыны, кутшӧм мытшӧд колӧ венны, фотографируйтны ставсӧ. Со тадзи выльысь и выльысь налы воӧны индӧдъяс. Ставнас венны колӧ квайт тшупӧд. Медшӧрыс — ставсӧ вӧчны тэрыба, ордйыны соперникӧс. Быд экипаж тышкасьӧ победа вӧсна. Став тшупӧдъясысь налы сеталӧны баллъяс. Кодлӧн унджык лоӧ, сійӧ и вермас. Дерт, финишӧдз эз ставыс воны, но таысь некод оз шогсьы. Ӧд медшӧрыс — ӧта-мӧдкӧд тӧдмасьӧм, опытӧн вежласьӧм. А мойвиас пӧ мӧдысь, шмонитӧны квестӧ пырӧдчысьяс. Светлана Некрасова, Любовь Лапина, Елена Двожик, Павел Щеглов, «Юрган» телеканал, Сосногорск. Квайт арӧса Кира Лажанева петкӧдчис Первой каналлӧн «Лучше всех» передачаын. Сыктывкарса нывкаӧс Максим Галкин нимӧдіс кыдзи кисьтлӧн императрицаӧн да Китайса живопись петкӧдлысьӧн. Медводз найӧ тӧдмасисны Киралӧн кужанлунӧн, а сэсся пырӧдчисны Китайса живопись техникаӧ. Тайӧ пу, би, му, кӧрт да ва. Сэсся нывка велӧдыштіс нуӧдысьӧс. И самый последний. Да. Вода. Вода. Слава богу, металл забыла. Так. Металл. А-а-а! Металл, это я умею, смотри. О. Это что такое? Это такой металл мягкий. Кира висьталіс, мый серпасасьӧ куим во нин. Нывкалы козьналісны чӧскыдторъяса рюкзак да плюшысь понмӧс. Съёмкаыс бӧрын сійӧ повтӧг сетіс интервью, а сэсся Комиысь котыр муніс Москва кузя экскурсия вылӧ. И тайӧ вӧлі миян бӧръя юӧр. Коді эз удит видзӧдны выпуск, верманныд вӧчны тайӧс «Юрган.РФ» сайтысь либӧ Ростелекомлӧн IP-телевидение пыр. Став бурсӧ.